Чӑваш Енре культура ҫурчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсен пурлӑх никӗсӗ пуянлансах пырать. Республикӑра кӑҫалтан культура наци проектне хута яни ҫак ӗҫе тата та вӑйлатма май парать. 2025-мӗш ҫул тӗлне культура ҫуртне ҫӳрекенсен йышне 15% ӳстермелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме нумай ӗҫ тума тивет. Иртнӗ виҫӗ ҫулта 12 ялта нумай енлӗ ӗҫлекен клубсем хута кайнӑ. Культура вучахӗ ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫласан ялти пурнӑҫ тата та илемлӗрех пуласса шанать халӑх. Ҫӗнӗ ҫул валли парне пулчӗ Мӑн Шӗвӗш ялӗ валли. И ҫак клуба эпир тӑрӑшсах ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Хамӑр вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тесе. Ҫак ҫӗнӗ клуба туса пани пире малаллахи юрӑ-ташӑна ӑсталӑхне ҫирӗплетме туса парать пире. Кӑҫал вара Чӑваш Енри тата ултӑ ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ клуб ҫӗклемелле. Ҫывӑх ҫулсенче республикӑра культура аталанӑвӗн центрӗ те уҫӑлӗ. Клуб 101 ҫын йышӑнма пултарать. Ҫак клуб Урпаш ял тӑрӑхӗнчи тата Пушкӑрт ял тӑрӑхӗнчи ҫынсене килетчӗ пирӗн пата. Тата Муркаш районӗнчен, унта ҫывӑх ялсенчен тоже пирӗн пата килетчӗ. Концертсене курма, пур мероприятине хутшӑнатчӗ. Культура керменӗсене юсассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ республикӑра. 2019 ҫулта 54 ялта юсав ирттермелле. Ялсенчи вулавӑшсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӳнер шкулӗсемпе культура училищисене музыка инструменчӗсемпе, вӗренӳре кирлӗ ытти япалапа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ фортепиано ҫак ҫӗнӗ инструмент илнӗ хыҫҫӑн ытларах хавхалануллӑрах кӑмӑлпа киле пуҫларӗ. Хальлӗхе 193 культура ҫуртӗнче ҫутӑпа сасӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, сценӑна илемлетнӗ. Кӑҫал тата 30 ҫурт пуянланӗ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта 15 районта кинозал уҫнӑ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Малтан кинона пӑхма ятарласа хулана хӑпараттӑмӑрччӗ юлташсемпе пӗрле. Халӗ вара ҫамрӑк возможность Патӑрьелӗнче хамӑр патра кино пӑхма возможность пулчӗ. Кӑҫал тата икӗ район халӑхӗ ҫак ырлӑха туйӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе Ҫамрӑксен театрӗнче юсав ирттернӗ. Наци проекчӗ ҫак ӗҫе малалла тӑсма май парать. Проект пурнӑҫланнӑ тапхӑрта ултӑ автоклуб туянмалла. Палӑртнӑ ӗҫсем валли тӗрлӗ хыснаран 426 миллион тенкӗ ытла каять. Паллах, пултарулӑх ушкӑнӗсене пулӑшма хавхалантарма та манмаҫҫӗ. Чи лайӑххисене патшалӑх гранчӗсем параҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта 12 хутчен ача-пӑча фестивалӗ йӗркелемелле. Чӑваш Енри «Культура тӗнчи» проект 100 ытла ӑста специалист хатӗрлеме май парӗ. Усламсӑрах ырӑ ӗҫ тӑвассишӗн тӑрӑшакан пӗрлешӳсене те укҫа-тенкӗпе пулӑшӗҫ. Ку ӗҫсене туса ирттерме республика хыснинчен 8 миллион ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Культура тытӑмӗнче цифра хатӗрӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Виртуаллӑ 11 концерт залӗ уҫни, музейсемпе паллаштаракан мультимедиа гидсем хатӗрлени, электронлӑ куравсем йӗркелени ытларах та ытларах ҫынна культурӑри ҫӗнӗлӗхсене пӗлме пулӑшӗ. Пилӗк ҫулта цифра меслечӗпе усӑ курнӑ ыйтӑмсем пилӗк хут ӳсмелле. Палӑртнине пурнӑҫлас тесе республика хыснинче 2 миллион та 600 пин тенкӗ хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Культура наци проекчӗ кашни ҫын пурнӑҫне пуянрах, кӑсӑклӑрах, илемлӗрех тума май парӗ.